Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba, masat 44 dap dung, Loipa Bum Post magam gun ni hte Kaming Ginra Pachysan Hpung ni, June lai 18 ya shani Pachysan Hpung ni shang ai lam chye lu ai. Shana de hkying 2 aten daram hta Pachysan Hpung ni shang yang, U Hkim Maung Yin hte U Hpo Zaw yan kaw na kani hpraw sapya kawk 33 hte yama tawng 200 rawng ai matep shi hpe lu rim sawk la ai lam chye lu ai. Matut nna shana de hkying 6 aten daram hta mung, Hka San mare Hka Lum numshang gaw Hpakan lung wa ai mungsha mawdaw, sengke ni hpe jep joi ai hta, Hpakan ma-u pinlawk hta shanu nga ai, Shadang Maw Nai asak 30 ning hte salang Chan Nyun Wei asak 31 ning yan kaw, kani hpraw kawk 22 rim la lu ai rai nna, dai yan hpe masat 44 dap dung de woi mat wa sai lam chye lu ai. Ya aten, Jinghpaw mung hte Mungmyit Sinli ga ginra kata, mung masa hpyen masa shuk shanut nga ai hpe ahkaw ahkang la nna, kani nanghpam dut hpaga galaw ai lam grau grau sawng wa nga ai majaw, ginra Pachysan ni kaw numdaw kalang bai, n-gun dat Pachysan bungli galaw na matu hkyen shatin nga ma ai re hpe chye lu ai.